Esselâm aleyküm! Keliñiz, aftanıñ neticelerini beraber talil eteyik. Men Ayşe Şulakova ve Millet telekanalınıñ mühbirleri. Bu yayın devamında emiyetli adiseler nasıl inkişaf etkeni aqta seyir eteyik. Qırımda oquv yılı yekünlendi, soñki çañ onlayn şeklinde olıp keçti. Aqmescitteki ekinci loqsahanesi yañıdan çalışıp başladı. Bu ve başqa adiseler aqqında yarım saat içinde seyir etiñiz. Qırımda oquv yılı yekünlendi. Tantanalı tedbirler koronavirus sebebinden yasaq etildi. Soñki çañ nasıl formatta yañğırağanı aqqında mühbirlerimiz tarif ete. İlk sefer soñki çañ bayramı adetten tış formatta keçe. Alime Abdınanova adına 44-nci sanlı mektepniñ azbarında ne bayram tedbirleri, ne dülber kiyilgen balalar, ne şiir, ne yır, ne mezunlarnıñ tesirli sözleri yañğıray. Biz epimiz alışqan yaşayış ve oquv tarzına koronavirus öz deñişmelerini kirsetti. Bu sene soñki çañ da distantsion şekilde yañğıray. Sağlıqnen qal mektep yırınen mezun ve birinci sınıf talebesi oquv yılını ozğaralar. Вот и закончился учебный год. Жаль, что в этом году линейки не состоится. Я надеюсь, что 1 сентября мы все вместе соберемся на праздничной линейке. Bu künü cumhuriyetimizniñ episi mekteplerinde onlayn rejiminde tilekler ve ögüt sözleri yañğıradı. Oquv müessiseleriniñ reberleri ve ocalar öz talebelerini hayırladılar. Distantsion oquv devamında kimer ağırlıqlar olsa bile, talebeler olarnı yeñdiler, dep qayd ete ocalar. Мы подготовили видеоролик, видеоролик, который практически дублирует то, что мы бы хотели сказать деткам, и с последним звонком, и с напутствием учителя, и с молитвой нашего замечательного имама. Я думаю, что к вручению аттестатов, которые все-таки мы планируем, либо это будет середина июля, либо начало августа, нам уже разрешат вручение аттестатов визуально, и мы проведем это яркое мероприятие достойно. Evde televizor ekranı ögünde on birinci B sınıf talebesi Tamila Seydametovanıñ qorantası soñki çañ bayramı böyle keçe. Qız bu sene namlı qaramanımız Alime Abdınanova adına mektepniñ mezunı ola. Müessise onıñ efsaneviy qart bitasınıñ adını taşıy. Оставлять позади себя столько лет учебы, столько друзей, столько воспоминаний, и как-то все это не закрепить, это, ну, не очень-то приятно, но все-таки приходится. Mekteplerniñ saytlarında mahsus yaratılğan mevzuiy saifelerde mektep müdirleri ve ocalar içün video hayırlavlar neşir etildi. Внимание всем учителям! Внимание! Выпуск 2020! Последний звонок! Bütün Qırım soñki çañ bayramı Qırım telekanalınıñ efirinde yayınlandı. Oquv yılınıñ yekünlengeni munasebeti ile cumhuriyetimizniñ birinci şahısları da hayırladılar. Абсолютно убежден, что никакие внешние обстоятельства не способны повлиять на главное. На вашу энергию, вашу способность удивлять мир новыми идеями, открытиями, достижениями, на вашу решимость приносить пользу Родине. Пусть исполнятся ваши мечты. Желаю всем уверенности в своих силах, оптимизма, новых успехов и побед. В добрый путь, друзья! Дорогие дети, поздравляю вас с началом каникул. Пусть они будут наполнены приятными впечатлениями и полезными делами. Отдыхайте, набирайте силы здоровья, но при этом будьте благоразумны и внимательны. Сейчас это особенно важно. Bayram efirini qaçırğan olsañız, onı umumtasil müessiseleriniñ saytlarında tapmağa mümkün. Примите поздравления с окончанием учебного года и искреннее пожелание успеха, благополучия и здоровья. Bu sene Qırım mekteplerinden 11 biñge yaqın mezun çıqtı. Attestatlarnı olar çıqış imtiansız elde etecekler. Yekâne devlet imtianı ise olacaq. O, iyünniñ 29-ında keçirilecek. Safiye Şukurova, Ayşe Şulakova, Arsen Fukala, Millet içün. Qırımda pervasız qalmağan iş adamları bütün musulmanlar içün muqaddes ay devamında merametlik aktsiyasını devam eteler. Hatırlatamız, olar Devlet Duma mebusı Ruslan Balbekniñ teşebbüsi ile ağır yaşayış vaziyetine oğrağan qorantalarğa aşayt mahsulatlarını ketireler. Bu sefer faalciler Qırımnıñ ğarbiy tarafına yol aldılar. Tafsilâtlar Fatime Seydametovanıñ levhasında. Közlükler, örüv ineleri ve renkli yipler. 96 yaşlı Sabriye İsmailova örmege pek seve. Крючокla böylece örem. Tögerek aylanam soñ крючокla beraber. Mına qızım. 50-den ziyade öz ellerinen örülgen şeyleri Sabriye bita atta azbarında ösken çiçekler aqqında unutmay. 30 yıldan berli o öz ailesinen Saq rayonınıñ Lesnovka köyünde yaşay. Maddiy vaziyeti ağır. Oğlu çalışmay, nefaqası bir ayğa zornen yete, amma qadın ruhtan tüşmey. Bir qararda, qızım, şükür Rabbige, sağ-selâmetmiz epimiz. Qırım faalcileri bu evge sıq keleler. Sabriye bita yüzündeki tebessümnen bir yıl evelsi Ruslan Balbek onı 95 yaşınen hayırlamaq içün kelgenini hatırlay. Meni pozdravit ettiler, peçkanen, gazovıy peçkanen, dört konforkalı peçkanen kelip pozdravit ettiler. Bu sefer iş adamları Ramazan ayında keçirilgen merametlik aktsiyasını köyniñ eñ büyük sakininden başladılar. Musafirlerni Vasfiye Bekirova da qarşıladı. O, Sabriye İsmailovadan bir qaç soqaq uzaqta yaşay. Selâm aleyküm. Vasfiye bita. Мы сейчас проводим поддержку пенсионерам, одиноким, многодетным по инициативе Руслана Исмаиловича Бальбека, депутата Государственной Думы. Вот, и хотели тоже вам привезти продукты питания. Вот, в поддержку месяц Рамадан, чтобы вы этим воспользовались. 70 yaşlı qadın da ağır yaşayış alına oğradı. Ayaqları ağırğanından o zornen tura. Oğlunıñ sağlığı da zayıf. O qadar şükür, хоть онкологии нету, ya men razım. A то men yañğız qalacaq edim. Bir kimsemiz yoq, şu oğlumdan oturam. Pervasız olmağan iş adamları muhtac olğan er bir aileniñ evine kelip, maddiy yardım ve aşayt mahsulatınen tolu paketlerni ketirdiler. Мы подготовили ассортимент самый необходимый, там и сыпучие смеси, гречка, рис, там и сахар, мука, подсолнечное масло, все необходимое, макароны для того, чтобы примерно каждая семья могла там около месяца пользоваться этими необходимыми продуктами. Faalciler başqa iş adamlarını da böyle işke qol tutmağa çağıralar. К сожалению, есть такая ситуация, что очень много нуждающихся одиноких бабушек, многодетных семей. Вот. Если есть возможность, дорогие предприниматели, присоединяйтесь к нам не только в месяц Рамадан и в другое время года. Старайтесь помогать продуктами, деньгами, кто как получится, не забывайте остальных. Ruslan Balbekniñ teşebbüsinen peyda olğan hayriye aktsiyası aman-aman bütün Qırımnı qaplap aldı. Yardım 500-den ziyade qorantağa kösterildi. Fatime Seydametova, Asan İbragimov, Millet içün. Akimiyet qırımlı iş adamlarına subsidiyalar bermek içün 147 million ruble ayırdı. Böyle destek çaresi kiçik ve orta bizneske qol tutmaq içün yaratıldı. Endi 15-ten ziyade iş buyurıcı ariza yazdı. Aylıq tölenmesi içün subsidiyalarnı kim elde etkeni aqqında nevbetteki levhamıznı seyir etiñiz. Ayder Muradasilov aşhane içün detallerni paytahttaki tükânda sımarış ete. O mebel yasay, samoizolâtsiya vaqtında da çalışa. Знаете, в период пандемии даже был всплеск. Всплеск по заказам. Ну, многие люди, сидя дома, решили все-таки что-то в своей жизни изменить. Bu müessise biznes içün biznes sistemasında çalışa. Çeşit qısımları ve sımarış etilgen bütün mebelni yasay. Ceryan aman-aman tolu şekilde avtomat tarzında çalışa. İşçiler maskalar kiyip çalışalar. Özara mesafe de qaldırıla. Операторы распила указывают станку, какую деталь пилить. Размеры все выставляются автоматически. Материал пилится в недоступной для человека зоне, то есть минимальное вмешательство человека. Soñra qısımlar bir qaç basamaq keçip soñki yolğa çıqalar. Uçan suvğa oşağan yerde olar kleynen boyalana. 16-миллиметровый МДФ материал покрывается клеем. Клей наносится из расчета 400 миллилитров на 1 квадратный метр. Благодаря этой вытяжке, которая за моей спиной, вода притягивает песчинки, крупинки и сам ПВХ-клей, и в цеху гораздо чище. ПВХ quruğanınen detalden artqaç plenka keçile. O temizlene endi onı azır mahsulatlar anbarına yollaylar. Şeerde bu eñ büyük fabrika, mında yüzden ziyade adam çalışa. Daa yaqında eşyalar tozlanıp yata edi, mebel yapqanlar ise samoizolâtsiyada işsiz otura ediler. Müessise akimiyetten subsidiya elde etken soñ er kes işke çıqtı. Данная мера позволила нам аккумулировать те средства, которые у нас есть, на дальнейшее развитие. То есть то, без чего бизнес не может в принципе существовать. И вот в это непростое время, конечно, нам это очень помогло. Destek çaresi kiçik ve orta bizneske qol tutmaq içün qabul etildi. Samoizolâtsiya çareleri kirsetilgeninen 15 biñden ziyade adam tolu olmağan meşğullik rejiminde çalışa. Некоторые работодатели нас просто подают документы и говорят, вот, пожалуйста, предоставьте нам субсидии. Но при этом забывают, что в порядке говорится, что или работодатель создает у себя Или предоставляет другому работодателю, который может направить своих временных рабочих для работы в таких условиях. Subsidiyalarnı resmiyleştirmek içün 17 müessise ariza yazdı. Böyleliknen, biñden ziyade adam iş yerlerinde qalacaq. Buña 147 million ruble ayırıldı. Tazminatnı elde etmek içün iş buyurıcı yerli meşğuliyetlik merkezine muracaat etmesi yeterli. Safiye Şukurova, Elmaz Ablakimova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Aqmescitteki ekinci loqsahanesiniñ qapuları episi Qırım sakinleri içün yañıdan açıldı. Mayısnıñ yigirmisinden başlap müessise ştat rejiminde çalışa, amma sıñırlar kirsetildi. Tafsilâtlar aqqında Naciye İsayeva tarif etecek. Просыпайся. Кушать пора. Давай, давай. Давай, давай. Polina Almuhamedova ve Aqmescitteki ekinci sanlı loqsahane içün üç kilo baht. Qadın içün bu birinci evlât. Tibbiy müessise içün de samoizolâtsiya rejiminden soñ birinci oldı. Счастье, конечно, большое, безусловно, для нас, для всех, для всей семьи. И счастье, что роддом открылся, наконец-таки. Мы ждали очень долго этого момента, не рождались. Polina mında tünevin tüşti. Qızı yarı gecede doğdı. Yaş ana öz bahtına inanıp olamay. До последнего не знали, ну, изначально планировали, а потом вся эта ситуация наша произошла, эпидемиологическая, все, конечно, упали духом, вот тут раз, и все произошло как надо. Ой, ты потекуси, потекуси, потекуси. М, Что там такое? Bu ise daa bir bebek betinde yengil tebessüm bar. Ana evlâdınıñ teren yuqusından qoruy. Qızçıq Bogdanovlar qorantasında ekinci bala oldı. Buña baqmadan ananıñ bahtı sıñırsız. Тут правда рождается счастье. Действительно. Очень ждали, очень, наверное, дождались, пока роддом наш родной откроется. Вот вчера первые родили после карантина. Yaş analarnıñ ve doğğan bebeklerniñ alını tolu ştat mütehassıslar baqa. Şimdi endi işke episi hadimler çıqtı. Здравствуйте. Екатерина, я ваш доктор палатный. Зовут меня Татьяна Сергеевна. Буду вами заниматься в послеродовом периоде. Ложитесь, посмотрим животик. Жалоб нет никаких? Mayısnıñ 20-sinden başlap müessise ştat rejiminde çalışa. Bu vaqiağa em loqsa qadınlar, em de mütehassıslar quvandı. Şimdi eñ bilgili ekimlerniñ nezareti altında 13 qadın buluna. Большое спасибо нашему министру здравоохранения РК Чемоданову Игорю Геннадьевичу. Он для нас сделал 20 мая полноценным праздником. Это как наше новое рождение, наша новая жизнь. В наших стенах снова кричат дети, в наших стенах снова ходят женщины. Это не пустые палаты, не пустые коридоры, призраки, а это живой, дышащий родильный дом. Müessise aprelniñ 6-sından qapalı edi. Gospital kibi çalıştı. Mında tek COVID-19 hastalığı ceetinden şübeli hastalar qabul etildi. Episi ekimler tolu iş künü devamında çalıştılar. Lâkin karantin vaqtında mında tek 3 hasta tüşti. Bu elverişli degil, dey loqsahaneniñ baş ekimi. У нас не было женщин, показанных по данному профилю. То есть те две женщины, которые у них были беременны и с пневмонией, они могли лечиться в обычных больницах, там, где лечатся пневмонией. Помощь акушерская гинекологическая была не нужна. Loqsahaneni bütünley temizlediler. Şimdi episi epidemik qaidelerine riayet eteler. Er saat odalarnı temizleyler. Er yerde dezinfektsiya vastaları bar. Qolçaqlar, sıcaq ölçüvi, mahsus halat ve bahilalar böyle qorçalav vastalar tek karantin rejimi sebebinden degil de er kün baqıla desek, yañlış olmaz. Yañı doğğan qadınlarğa iç bir kimseni kirsetmeyler. Ömür arqadaşınen doğuv da yasaq, lâkin yañı qaideler vaqtınca. Olar koronavirus hastalığınen bağlı tezden yañı dünyalarnı evge tantanalı şekilde yollaycaqmız dep ümüt ete hadimler. Naciye İsayeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Bu noqtada yayınımız soñuna keldi. Kelecek Ramazan bayramıñız mubarek olsun. Allah tutqan orazalarıñıznı ve qılğan ibadetleriñizni qabul etsin. Evleriñizde daima quvanç ve bereket olsun. Raatlıq ve bayram künleriñiz samimiy müitte keçsin. Sağlıqnen qalıñız.